Bilang-bilang di rumah tangga kami. Alaninak kaun nami masuk mabuat tuan ni kodang nami. Marpangi doa kami Tuhan muamang namalo nami. Didok na tua-tua siatur mula topa. Baim madahami kodang mula-mula laus pada budam matu kodang soba. Ko amang kodang mula-mula do kodang soba asi marwatan ya mata di batato tu ijalam masoba nami ang dia madi anak do paromain nami gabe rumah tangga na dengan tubuh anak tubuh boru jadongan na sorma itu alani amang namalo nami gabe amang asa marlia nauli marlia paggabe marlia perwasan asa neng mangalia mami dia darna belakon bae majo kodang liati asa mangliat tami.
damang beko de liati yang dia matutusong pangilun nami. Marliat madihami panggabian, marliat perahurasan, terlumuwi madibona ni usuton. Ala ni amang namalo nami. Naing Roma jolo hami niuk bona ni asuton hami akan maramarangi. Dia dong dihami na maramarangi akan hurang perjatusan. Asa sorongon ni putana perjolo. Gala-gala steluk. Telung berdagul-dagul. Mularok kami na hurang akan maranggi. Asa de batato tong na mga pulapul. Ala us di somma hami. Dung isiu-isiu kan no tujolo mapengantin. Lau isomma hami lau marmeme. Yan ako na. Dapat to damang ma. Julta sisiu makanan. nami maulo pitung songo ni nabuhi terpatupahan hami songo dami marmeme tuan kota do parometa balas maro ani badamu lasron todung muna sotung manarita muna di anak nami do di paromen nami mau lihat itu bedongan jadi boleh hitung ngabe ta pasama tu burut tete di pasahatay ma tuha muna buru nami pertikian wilala dos maro hatate kita nomor pariban mulo tuksare pe silo pagarong dua silo papuli tuksare pe makatahon nok sude bahita pasatu kata nauli harus surate si ka razani pariban tole ma pasatay ma tu bapak nami oh mamang bapak nami do beho sod do beho
Mauliate ma di tuhat tanaw libasa. Na toktong mga lokay. Paso toktong lihita lumobi palatikyon. So naunida takas sa tungganek ko do bauku. Na binuaton ni tulak ko na poso do na tulak ko tiba coroy. Rapat dohot dita akan aturasna mabot bagas coroy lau mangido pasu-pasu pardonga saripeon. Marhitei lasro hatta disaluhu nai. Sonari jupa marihita di ulaon hapatahon. Namadok asadus tahita madok asa saut akasinaka ni roha tu akarina ni roh. Tarlumobi ma ditunggane kudo bauku na majalo pasu-pasu se bagas joroi na kisat na poso ni tuhata. Dia muna dua tunggane kudo bauku aha masih dohonon nami tuhamu yang go si hatata dipuli maju ada ton Tuhan muna dua masih dohonon nami dos matahi muna lau pacung jokuk keluarga ida tunggane kura do bauda dos tahi muna asa toktong dapet tamu pasu-pasu satu hatta nau di basai marhite las marohanami tarlumobi ma bapa do oma imana tulaku na tulaku do tulaku las marohana ma mereka muna. Jadi ima si dohonon nami Tuhan muna marhite hite hatani tu hatta. Sonari tauduti madoh adati na madok na keninga kubigi hami dalau hida hami do takas. Naung di bekamu na ima kodang pasada roha lahu mangules ulaon. Bekamu ma kodang tua di kodang nok pinasahat ni hamu saluhu na hula-hulai. Raja nami nak kami pe burumuna akaberemuna tulas doroha nami di saluhu nai ulido na pikiran nami jala tapak dohami di sonwang mangiahon songon dia sinaka ni rohamuna tuakarina ni roh tarlumobi ma di ulau sadarion. Jadi ope raja nami di hamuna hami pe burumuna na dohot dohami malas roha jala dohot dohami maria iya marhite musik na ngarong bison laho puji tu hatta huhut laho pasaton ada nagu tu aka kita salhuna alani kupangi dohami matuhamuna nunga di pasata muna kitu hami na madok hami ma boru bere iba bere na arong bison na laho manukul-nukuli hamuna tarlumobi malas ko halumobi tikyo. Alani marhite kerajaan ini do tulang na tulang permisi majo asa hujalu hami musikate. Bae mang murban. Amak pargol si pardana las pardana susuk perlu panatabu. Sonari nung ngajong kami son namar hulay yanakon. Ima bay damang majo kodang na partusi ima kodang mulai-mulai asa marmula gabe kodak soba. Orang kodak soba mado kodang lihat asa tumbang lihat tami saluhu na namar hulay yanakon botima dihamu parusin nami. Amin.
kaning dala ni haro nami law manopano bahamu raza nami. Las marohani baran las marohan to dimu. Songon ni hatani nila tua marohon nami. Titid doon na natinopa. Porong beles ni rumah. Oti so sadia pe na buhay terpasat kami. Amat taribatama ng buong buki pasu-pasuna. Mau lihat Jadi, wilala song lima ala sisada totoro itanak kaningan. Ba. jolo hulu si hami tu mang boru. Mau lihat mang boru. Pak ni gajah bay na tutupat ni hora. Anak ni raja bahamu jala pinopar ni namora. Dinaroha mo marsoba tu hami ulam. Dakolo tengah marsoba bay kamu berbunga-bunga dalam tangan nami. Atong lohon nami mesokon hatan ni tua. Tahun ni siap balo bay na parasaran nilang-leang. Horos mahami hula-hula na majalo. Tuga dana pencarian dia muna mangalian. Songoni madam boru. Tabui ma. Tabui ma. Mana beda-beda. Oh. Jadi songoni mamang namalo nami. Alau ngarobe boru nami manopahami hami be boru malaban na wenebe. Ba makut nang sabi-sabi. Raza nami, raza ni hula-hula. Mau lihat emang nong sah masabi-sabi itu hami. Ida mang boru dos marohata. Mamerengitik kita. Atong si tio-tio nama. Si tio-tio pian nomar si tio-tio ron. Ngado sorohan nami namalo nami. Tinawi na tio bina tu panuhatan laus denggama pangyan di boras. Bay mami di godang si tio laus padomu tu asahatan. Asa sudi kami mado horas. Tihami mabuse, tu hula-hula nami, tulang nami si majutak, tulang nami si payung, pona nyari nami, hutasoit, asa mangara di mamu karajani tulang. Salina yung raw kami, hula-hula nami majutak, tulang nami si payung, tulang nami hutasoit. Hule kami mapartikyanon, tuhamu rajani hula-hula nami. Soni si majuta na sa sinikara. Isang maita. Sada maita man. Ang soni. Ya, tabay dulu ulo rata.
nami marga Oh, Silaban. tulang, baik tulang mak. Di gora-gora muna mang buru. Gabi. Ngaro jala sahat tami ditongani bagasmu. Jala mabuan boras sipir ni toddi nang songoni eme namar lutu. Ba pirma toddi ni amang boru nami nang songoni boru nami. Say ajar ya. Nah, nang Jadi mula tema di tuatta isoro rohami songon hulu-hulu mereka majutak sore nang boru bebere nami. Di marsiala di narojo jo muna tu kami ama hulu-hulu muna. Itu amang baru nakingan ngai pasatame songon borspir. Dua mura jangan guru name deh. Oh, lo tulang. Ada nama tu mondokon ba firma poke bolbal pasalongan. Tu soni pe bor natar pasatame tu awang guru nami. Ima hulu-hulu majutak. Mau lihat tulang raja nami. Pirasuna. Malate ba ang bor. Pasahatamu mah jauh tuti apa itu nami. Di nasahatamu tu pogunya lama munon. Di pasahatamu dulu tu boras spiritu hami menak komuna. Anggia masongon nani dok munai. Pirmain na tutupoki bahul-bahul pasalongan. Pirma to dinamik ka boru muna. Jala zululu mak. Ima tutu. Ala ni amang boru. Ya ketulang setabi. Ala nung masahatamu na di poguna laman yon. Di dok na tua-tua da sukeda na saku purung nang pesosaku jadi pelia. Ala ni karaja nami. Neng Roma hami marsoba jujulo muna. Molo polo tangan marsoba. Do pasapusara sa majujung. Las marohani bada muna. Las marohani torde muna. Gabe, sono do buah-buah tu hita, roin na laki marsoba tu hita, buah, rade mahita, gabe ang boru. Akatulang. Amang namalo nami. Napura ni na siya toba kata di dairi. Lain lang nang marsoba hami. Tulaw nami. Ala hita tinggal di dairi. Bay maarang-arang dairi.
Jadi songoni Dinaruha mo tuturo ng buru. Ima songon na manop ba hupasatok kamu tuhami ima ringgit sa suara. Asima aruan itu atutu diamura ng buru nami. Saya daw makana nililuan muna kapaganda nilomak. Basta dijoma di hamu ang buru nami panilian ilian itu at bata. Tarsongoni man na rada ng buru na tarpasatami songon na makamalatehon di haro di rada ang buru nami maulate ma. matutu. Jadi naruhan niya ng buru. Bakkuroro ay mulong abal gabere ikutong dumemeyon. Di naroon na ng buru asaro amin yan so kululong marka majutak ala isomma memena mal isomma hami na bihamu na ng buru na tarsoni mo na ng buru. Gabe tulang. Pita mangutangmu tulang. Dihamu perkibo nami neng Roma hami hula-hula ni hasutoron tulang ni hasutoron nalomar meme pengantin asabay majo na partusi. Gabi mang gabi. Pajolo habu matauti. Ison. Iya. Ay tu so voy pe ahora tu parena que gana. Dar so mondo ando mattina, non lo vi passare.
Tuksoni pe nakingan amang boru ima dan nami song namar meme ima bere nami. Gabe tulang. Atani nama tu madokon gatung haru teh gatung pun sudah dari palia. Tuksoni pe na terbaik kami yang boru ima songon namar meme ibe bere nami. Balas maron yang boru asimaron ituan saya arong makaulau di hamuna boy balgasanon baru nami hulu-hulu mereka majutak. Gabe tulang. Di titik mana di torpa hudong ni rumah ma laisna. Tu songoni pe natar patat sami hulu-hulu muna mereka majutak sore nang hulu nami mereka paing saya makorong kurang ma pinasuna. Maju tu. Behmu tulangi. Bakau ma hasatan na do studio nei. Satu satu salsa. Sada, dua, satu, horas, horas, horas. Horas satu horas. Ipasahat kami ma hula-hula nami hula-hula na niabangan sianipar masuk mamuaka si matua nami hula-hula nami hula-hula na niabangan sianipar Di Bangarna Narosia Nacho Tenggara Lasongonima doho donga tubuh nami sianipar doho to di Bangarna na huda poto kami di luar tom boru bere ibe bere sima tuani boru asarap saudura mahita mada poton raja ni pamoruata lasongonima doho donga sahutan nami nasian kota sane kepala desa dohot aparatna dohot pangisina asa toktong mahita rap sauduran mada poton pamoruata lumobi mah di hula-hula nami surbakti.
nami susadia. Alani raja nami neng Roma hami marsobba cuculo muna. Molo peholo tangan marsobba persara si majutung. Las maroni badan muna, las rohani todi muna. Mola temang boru. Alala rohaku. Hualap hata majolo. Tu saluh na hula-hula nami ate. Gabi tulang. Ala neng porham hami lau marsobba cuculo ni hula-hula nami marang si majutua nami. Bae mana hobar-hobar tu siamang.
Atang yang mahamu totong ditongan di bagas muna. Ang giya mahela munaon. Rumah tangga na bahagia, nagabe tua anak tua boru. Jadi tung songon ipe rosopan nami, akaraja nami, basotung manarita ma bada muda todemu, molotung manarita pe bada muna, ala yang gopertodian belia semai. Songon ima saat hata nami raja ni ula-ula. Ting duat asik para datonna. Ya apa nak kaningan masalah sto rohanami yang boru. Toho matutu songon edok netu tua pak ni gajah pak ni hora. Takas mahamu tutu popara ni raja. Jalan apatas marroha. Nasobahamu marula-hula. Sa sitongannya jolo pada sami jo tahinami jolo pasatami jolo hubok kami dodok rohanian. Alaimi tor rohamu pasangapok kami mola tema di Tuhan. Tangi yang dona bui pasaton nami. Olo tangi yang dona bui pasaton nami Tuhani anggiat ma di pasu-pasu Tuhan tahamu ganup. Doktong di bagasa kahipason mardongan lasni rohan. Dinau pinasahat muna sikat ni pasituat na tonggi mahami hula-hula muna saluhut na. Dohot di hula-hula nami dohonon nami mason hatani do tutua. Bagot na barhalto ni agata di rubian. Huras mahami majalo. Di pasu-pasu Tuhan ma gabi hamuni na mangalian. Matutu. Jadilah rohaku dapola masalah pakita hata bihita teh. Sada marohata hupasaha ma tua para siduli na dapat to kami dari luar to. Tapi saya dama lasoni ma dang dihambuna saluhuna hula-hula nami. Di napasaton na tabuani raja nami jumulo majolo hami ate. Mu naung gabe hela nami. Tangyang nami tu de bata anggia ma parsaripion lasiroha di tonga-tongatan nak tua karena manghutom. Mariti hubok kami nak kaneng bor si pirma toddi. Asa pirma pokui baul-baul pasalongan pirma toddimu. Lumobi mahela nami dohot baru nami tor na mahuton. Luju nang akaraga mi akapana motan. Matutu. Pinali atau tula hula. Sadahata mahita. Para musik nami. Marmula gabe marmula horas. Siajur mula-mula siajur mula topa. Baik godang mula-mula padom itu godak sopa. Mola tema asay gormanga kita teh mga liaton gabi mga liaton horas alia asa liat gabi liat horas ang gudihata pasu-pasuan ano mau pasatami dalan nami laho marme mehela dot baru nami nang biso ha Tujulo marato kalak parumahan. Tujulo. oh dongane tong parmemi to dotole ido unang lungun-lungunan na sida godang musik sapur marmeme mabedamang tordijolo mahamu asuto ni
doang kuta. Tung saya dokter namar memeon asa siap-siap kita. Tabantu borna sila borna tabujon. Ingana di Parsubang Jonokon Daburan Balakan di balik tembokon. Oleh ade teman-teman semua kita. nami saluhuna numobi mat hula-hula nami surbakti langsung ditulang mak. Mari kita kali membusur bati ras puang. Enda langsung kita cawer pengantin. Adi baci ras pengantin lama.
Karena terutama pengantin baru ya. Oke, utur. Mola tema asa sititi sigopame golang-golang pangarahuna. Otik sosadia penabu terpasata meme tu hamuna. Meme tua meme lasni roha. De batama manggohi nasaraga me paso-pasuna. Madudu. Lasongon Muna naking sederion nunga rohani tulang muna nasa ojor hula-hula mengadobi gok kodok jojo muna imam barbot sirsiala nama jalo pasu-pasu pardonga saripion anak doho parumen muna ima birenami kami mangido tu amat tadi bata sayang giat jadi rumah tangga na berbahagia rumah tangga yang takut akan Tuhan sehingga nanti berdasarkan pondasi Tuhan rumah tangga kalian langgang. Relasi rohani bagasa tikyon saat mahita luhut gabi saat matuna horas. Para musik nami yahut mual tio binatu panguhatan bana magsitio tio padum tuha sahatan.
ima dinaung majalo pasu-pasu anak nami nagabe helamuna borumuna nagabe paromain nami sialanima karaja nami dison arong kupatu pahami majut nasaor tuk songrop pewang nabuy terpasa tami tuhamuna dang nama mertoy sami bolo betul nama kulit tami karaja nami mangholi mangga damai tuhami kapar gelomuna tubudian nyarion asa gabe adong buse na lau patu pahon nami maradopok kamu raja ni hula-hula nami marga sianibar asa donon nami masongon hatani nama tua asa sititi mana si gopa golang-golang pangaruna tung songon opya karaja nami na boy terpasa tami noeng ju nasaur tuhamuna tuhan debatama na manggogi pasu-pasuna Oi, matutu matutu. salam Salam. Oh iya. Ido gabe jala oros nomor tulang sekalian. gabe disomai tasalu na Iba nga. Ay di anak kaning. Pasama nga kan. Hela nga paraman. Ngaison. Paraman. ah jala bang ania baru Si Onab. Tiapang. siu tiapang Tiapang isi. Nga. Naboruna si Sagala. Sagala. Songlima sambil marulan sosud awol be inang Nela. tuburna burju ibagi sudah kesepakatan mau lihat deh Terus Sarah. Ratop kita. Terus dua. Opo sih? No, ada besar na nyon. Apa sih ya kira jo? Oh lo. Terus sana tong sarana itu tua pertubuh tua siromonggur. Iya. jadi samu tua siru monggur sarau majalo sarbat jalon oke Hah? arong dobe Ola. arong nas bisa rabotan alik kak sudi ngabe tulang Gabe mang boru. Tatiup mah tatiup. tiap pamu Ngahamu di simar si pusip. Ngah. Jadi sonari mola tema dihamuna kana boru nami. Dota mo kamang boru teh. gabe tulang gabe Marite lasni rohata lasni rohanami. Rodo hami nang di sono bok kami da dekena mokmok. Dekena tio nama di batu. Tangyang nami tu di bata. Tu mokmok na tu tiur nama kapasaria panamotan nak tuakar nama Hemba yudom. tu tulang Saudura tu duluk saudura tu turuam mahamuna marluga. Dia akan nauli lasti roha. Nak tuakar nama ngodi paso-paso tu hata. Tuk sono penabu terpatu pahami las marohamu majalo. Asa dohono nami ason hata ni tua. Asa sititi si kopame gulang-gulang pangarahuna. Otik sosadia penabu terpasata mi deke namok dia bason. De batama pasiko pun nasaraga mi pasu-pasuna. Matutu si manang-monang mai. Nak sudi mau teh. gabe tulang kami memandu tanah karonari surba timergana baba kami nurung simbur rasnakan simbentar ndai ngo alo kendu ibas gereja nari pemamasasun ibas kadit di batanari kami pe kali bubundu surba timergana ertoto gelah kampe jadi keluarga bahagia keluarga Sitiruon di jolo natorop doho di jolo ni Tuhan sohon hatan na tua-tua madok balitang mapagabe tumadal hon situluan hariu magabe asal mahamu olo marsi pa olo-oloan Matutu tulang. jalang salam Jadi di lala roha dihita nama ronga tubuh. Akana tulangmu membuat deke si tio-tio deke si udur-udur siang giat ma di parumah tanggamu no bere gabe sada rumah tangga nauli nadenggan dijoloni Tuhan dijoloni natorasmu terlu mobi dijolonami akad tulangmu asa songon deke emma hamu rap tu dolok rap tu toruan laumal lugaun parumah tanggamu dison sidonon ni tulang saya selalu andal kamu di bagas parngulommu marang di parumah tanggamu debata Jehovah damang dah lasma rohamu lasma roha daging doktor di mangda nang soni buku dah soni mak oras Seturi.
Sido boru bere pukurang. Ulu dedek kemaun tuna baban na adong isupulon. Na baban na adong isupulon. Sianu pasuton ditulang ni hela nami. Dia tulang ni hela nami lah. Ulu dedek ke tuna baban na sa Tulang ni hela nami dia. Sa supul julu. Non, sianu pasuton apar sidoli. Ulu dit Tutulang ni hela nami. Las marohamu. Oh, si majuta kata. Pergi dekat. Oma di boru tubuh. Turang tubuh sa Boru tubuh. Peratusan. Boru bere. Ibe bere. Dia Peratusan. bisa boleh naik. Ulu dedek kemaun tuna baban na siap batangari. Bejo saya. Jalo majuji. Saya nejo lah. Ulu dedek kemaun tuna baban boru bere na sa sigaratung. Ya, Pasat, nasihat 3 baru, mamo. Nasihat 3 baru. Pasal Tulang mabuse, Simangucong. Oma ulu ni deket donga tuna mi nasihat toba. Sihat toba, roro nasida. Tulang Simangucong. Iya. No maju bandon. Pasal mabuse ulu ni deket donga tuna mi narosya si babi. Bona. Majo musik na partusi, dot akadale nami saluna. Gabe emang gabe. Wala te makainan ke olong munai. Suatu Victor muda kita kainan. Alana, kurang dobe nang bisa rotas yang kulo lagi warga Senibar. Sabar. Mola tebak kamang, mola tebak minang. Ibal kani wolong muni roh munai. Alkia batu hatan nama talasoni tua muda saluhuna.
Iko sonando baheroku Sudeno lehonoku Asamara dohoto Holok situtu, holok itu hoito Holo hasia ibadah rohani Holok situtu, holok itu hoito Holo hasia
Amu do parjulu barang na sorpa sudur do sudi. Daun. Ido Kuria. Pasat tayo bertikiran. Sakuria parjulu. Do inang boru maju tak di bagas tikyon. Las rohata di napato pahon. Pesta pamaso-maso di bagas sedarion. Naking nongatakas tabege ima hatan di jamita di pamaso-maso ni anak dohok boru ni huriatta. Kami berpedoman setong-tongan ni huriatta. Tinggamma di ulahoni asa gabi boy buhal ning wolu tarlemobi boy lenggang di akapar rumah tangga tujuan nyarion. Jadi itu lek kusina beban song-song ni doho itu son berumah jutak la sama rohamuna widahami torok ni di nama doho ti ulo tadi begas sadarion seda si hamulete honot tong don tua doban di mata itu tu takas do hamuna selaku pengaman keamanan di kota tahun tarlemobi muse itu di hut di nama ngajari seorang pendidik ima suaton itu kutu saluhuna tarlemobi ma tu berenibon asang giat gabe keluarga sitirwoni jala pos rohanami di hamuna pe tujulan nyarion anggia ma gabe sahat hamuna tu nabepeng saur madua ima si dohonon nami matutu tulai do suang-suang do tu itu de sakit tu pengantin jadi lasroa memang naselilingon di tanah perjalanan ini do tanah perserahan ini do ale di ngoto do bagas coron itu hatta ima di hari koto kodo pamasa-masa ini ikut di gereja tadi bagas tikyon sada si hamulete honot tong do itu adoban ni Tuhan posrohanami molobor hak be wano manang na istilana siyaku taon madapot to na kapar kerejuamu manang na tutano perserahani pos dorohanami ikut lulum mo do gereja tara ikut disido ho marsaor asa tarida bahwa au tarpasu-pasu di gereja Hakaido. Itu si ronokku. Jadi ubah mata. Amen, haleluya. Sigo laiku Pak Nababan do itu di sorro do hami sa paparkari juan ni lae na do hami maras ni roha di pesta pamasu-masuan ni anak kotaon dang gudang do honok kuat lae songo katenya dua-dua ma do honokku ardo haduka main natu kutu ni lobu sai martua malek do ibu tokku tu namar pahopu songo ni ma molate Tu Ibu Jutak, sudah itu keluarga Nababan, rodo hami sian keluarga besar SD 030331 Sumbul, songoni dohot SD tetangga Godangison, SD Teladan, SD Tanjung Beringin Ibu Syahan, SD Tupak Debata Ibu Banjar Nahor, merangkap dengan orang tua. Puji Tuhan. Alana lasni roha munai dohot tami mar lasni roha. Alana
majalo pamasu-masuan nakani anak ta sian joro ni Tuhani. Jadi mudah-mudahan ya natok geleng ton jadi keluarga yang berbahagia, keluarga sebagai contoh ijoloni keluarga, ijoloni masyarakat khususnya di depan Tuhan. Jadi nang rohami dison adong do ibu kami ima dansos hita do patupahoni jala acim mai tusira jala tonggima tugula khusus tu pengantin si Narto. Ini bekas murid saya masih gurunya. Jadi tadi kalian berdua pengantin perempuan dengan laki-laki berusia nipar sudah diberkati di gereja. Ngai bagi hamu nakani hatani Tuhan ni ipasahat i gereja tersurat do nakani ubege si bagak 2 Korintus ayat 14. Ima ingot tamu jala ima pahusur-husur hamu di dalam keluargamu nak asa saat tamu marnini marnono haduan aha perencana program muna setuani mau jauh hamu na berurusan di dalam keluargamu nak. Bang nasa kantor kami sudah anggota. Jadi bang ya na sisa adalah sniroa do ita kami kadongan dia bang nasa kantor adong do songon nasomal di babungo kami bang songon na mengerupi tupak nami. Jadi otik sosadia bendon dia bang do di kakak ba saya tu gudang nama ka pinasuna songon aten nama tua do non nami siti di sigopa golang-golang pangaraut na otik sosadia pe na boy upatu pahami ba totong tua debatama na manggohi pasu-pasuna. Matutu amang par musik nami. Jadi mau lihat mah saulau ni anak kon namion, bae mah musik na partusi. Gabe mang gabe. Sony Batwita, Estep, Someta, Saratapa. Kan ku bawa namamu, ku ingin tidur dan bermimpi malam ini. Di sini di kamar ini, Bang Sony doa aku tanami. sendiri melintas sepi. Rapa Ku betapa. sepasang rambut dan gaun malam ku tak peduli. Di sana engkau berdua, di sini aku yang sendiri. Di sana engkau tersenyum, di sini aku yang menangis. Jangan tanganku tanpamu, memandang saja pun sudah tak boleh. Apalagi bernyanyi bersama bagai hari lalu.
sini sendiri melaju hari-hari. Bukankah esok atau lusa mati pun aku sendiri. Ya ya ya. Aku percaya kamu, tapi lagi-lagi kau bohongiku. Kau telah tipu aku. Aku menyayangimu, tapi lagi-lagi kau sakitiku. Kau telah hianatiku. Horas, horas. Molo tumpe songodia na buhubok kami angkarna sarterina. Serohor nami asa molo tusire pada cem mo tusira tonggi mo tugula. Matutu. Ditambani na no saluhut na akapajalongan nami dah. Atong tuho bere. Hola kata pasu-pasu no kenama teh. Tangyang nami ma anggiat debata mawasu-mawasu. Asa nyatu menetagading hawana ma palu-paluna. Dia kata yang nami saluhutna akadong sahutam dengan sa stem. Anak mau buah baju jalaburu masih nomor 2. Asal kanyarirang tanggo mana pilih ini tol naja bora di tongan yonan. Badamuna mana sejadi sirang tol dimu batong tong marsi gongwa. Matutu. Asal pasal tamia teh. Akan apa aku mau tu adong dope sirok konomu. Saya mati satu ate. Atong song ni ma amang permusin nami. Bamba dilas orang nabi musik na asal jalak kami asubuton. Nabi amang nabi. Hidup norma kita mata jalan masuk ton. Hey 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 jalbi jalbi. Hey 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 jalbi jalbi. Horona tuma borongan ditambul dituang di parmituna. Terpilih kau di adat, terpilih kau di adat perhiteata. Ditutung pitengori, tuhu mate porpa merentada. Hey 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 nama semana. Hey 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 nama semana. Da ini jalbi jalbi tengo tengo na tumabo di gotaida. Oloro menghilang seperampada. Hae di puri do di sap sapda. Amatai sudah romanin koi, sudah kenyang hilang di puri. Tenggo nanti nutung aida, sudah menghilang di patapul parmitu. Sap mama, tenggo nai, sika toma abonge. La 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 la. Hey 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 nama semana. Hey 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 nama semana. Da ini jalbi tengo na tumbao di gotaida. Oloro menghilang seperampada. Hae di puri do di sap sapda. Amatai sudah romanin koi, sudah kenyang hilang di puri. Tenggo nanti nutung aida, sudah menghilang di patapul parmitu. Sap papa, tenggo nai, sika toma abonge. La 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 la. Jadi bereku do iboruku. Isok kami bere rodo kami songot tulang mu 5 juta narong kecamatan Subulon.
sokon dapat turun naro omak mon arisan di 5 juta situ sadaina. Ya lani siang dia mau beredot toboru gabe rumah tangga siti ruok ko di keluarga di sini baban. Matu tulang. Gobi di joloni tuhani. Asarong gabe isi tolong dia ka abang mumang nanggim. Jadi naruh perserakan ini beberek kudu boruku tong mai di baso-baso tuat teh yang mumang nedi be mau karejo. Jadi soni me tak kudu berek kudu tu boruku. Isoni to roro ami siap penguat tai maka 5 juta situ salina boru bere. Terus sepike be itu kami hari rison. Las marwam. Arong ko tempat tu beson songon pungata. 5 juta. Itaro na bapatu baonon, itaro na bentuk, itaro na magjalo. Otok susadiye be itu songon dana sosial na bote papungu. 5 arisan 5 juta kecamatan Subolo boru bere. Songon ata na matuan na madok, tongkin na tugula asim tusira. Tungotik pe itu las marwani tokku majaloi banito ma to abakanna. So ni matakku di tokku. Matutu. Mulate ma. Tuboru. Jadi mulate ma sejarah hata mahita. Tapasa ma, tapasa musik nga. Dia mau bermusik nami. Inang Roma kami ning pasato songon. Dan sosial nami mapungan 5 juta solo ni tur sare ina boru bere. Baik kamu bisa nobar tusi. Kabaribaku, paano kamu John? Itu mata pardenggan basai di bangsa tikion ima nang majalo pasu-pasu padongan sarepeon ima angginami si Narto. Semoga ma menjadi keluarga bahagia teh anggi langgeng ma sampai maut memisahkan. Di son kami jongjong aka paribamu abangmu songon na pasahaton si pasaton nami. Tung songon pe perjongjongnya anggia las maruhamda hataki hatatebal mulut ngarong manabay. Sisada hata main na. Terjalo ngagodang nih. Pero anang barang musik nami baik kamu mah. Eo ina. Ya ana keong ina doh. Oh lo, eo. Tamo to musik nami. Gabe amang gabe. Goya. Goyang-goyang, mari bergoyang. Goyang bagus, goyang. Llega maboso, masalah hitam mahurna, masalah hitam Mariana. Kita bergoyang, rapat kota kibot kota, mari
Jadi tulu hali itor batu saku di bawah puduli bawe. Iya. Napolai bereng. Unang sele bolo manggo teruba gudang. Gomak doang gomak. Bah, unang mau biar hamu si batu amune. Gudang do itu raut tamu mah gomak. Ala udok ko sabi kamu. Iya. Pak masuk. Tulu hari asa tubuh ngolu-ngolu. Iya. Gudang gomak ina popu aga. Itu gomos baik dang sayen dong. Iya. Gomak selinai. Jadi soni mak bolong asayan dong ibu kamu na. Bolong kamu ampolok nai. Ay kami dotong menutupi dewa. Sober kami nong warna. Ate. Jadi soni mak di boru nami. Pajul hamu. Jolo tinitik sanggarina baik kurhuruan sinuku marga asatung masetakas binoto partuturan yang Marga majuta doa kami amang. Gabe matutu apa rasiduli inang naburjo ya hai marga siani pardohami. Nung ataka sejalo hami sinamok ni boruta masih gudang. Sian pamuruata sinababan. Apa rasiduli wingot tami dohamu sangat dohamu na. Sian sinamot na gudang na hujalo hami. Sinamot na borutai. Upar bagi hami do di hamuna. Apa rasiduli do di hamu kainong. Tung songo dia pinuaing natar patu pahami. Si bahan las ni rohama di hamuna nang takar na may huton. Jala si sadatang yang mahita. Tumangya kon beremi naung gabi hela nami. Buru nami i narap si sada buru mahita. Tuakar na may huton. Ang giat buru si pahuti huton ni. Tuar na may huton. Bahan las ni roha dihita. Las di roha ma nang dituhata. Asa dohono nami masongon hata ni natua. Asa si titi si kopame gulang-gulang pangarahuna. Otik susah dia penabutar pasatami. Sian sinamot ni burutay pasaton nami sangap dihamuna. Dung debatan na basaima. Namangguhi na saragami pasu-pasuna. Tapi hamuma inang naburjo. Ina dotong. Musik. Ajo lialu si nama. Jumolo matutu tadok mau liate tu amat apar dengan basai siala dilehodo saderio narina tiur tu hita ima di pamasu-masuon ni berenami dok baruta. Jadi madok mau liate rohami tu hamuna amang siani par ala ipasanga pamudo hami di parmulini baruta tu berenami. Jadi ba songo dia penuaing hialas to kami mapabenda munai maulate mamolo marula marsogo hita heduan hami marizolo hamu mai pudi Gabi nong gabi. Jadi nang pe baru siani par baru tahun bolo di hami baru majuta don Nauli nong nauli. jadi asi marohani tu hatta tujuan nyari sadile manon aka hagabeon aka hapstar aka dusni roha di baru tahun Gabi. jadi maulate mahami tu hamu haha angginami Matuto. Sagonima. Mas jalangan nama hitang. Halo, musik. Pataruh hai para musik, mas jalangan dohot apar sido dinami. Gabe amang gabe. Satabi mahamang, awang raja molong. Satabi marina, inang sori padang. Satabi di hamuna, oh tengah-tengah sahutan. Maroku pesta wujud, diana
Ulos ini. Lu na disolai soni nang hamu ito. Rodo hami ima nang patuduhon nang majalo pasu-pasu parbogason naking buru nami nang gabi parumaimu. Emma tutulang. Anakmu nang gabi helanami. Sayang gie matong keluarga berbahagia dihita. Dijoloni marga nababan songoni nang dijoloni marga sianipar. Emma tutulang. Mahitei pasahton nami matuhamu ulos pasamot. Mana po tinaulimon, mana po tinarenggan. Songon hatan ini dan tua-tua manon nami tuamu. Tali juk ma patugu-tugu horpo. Tali pasa patugu-tugu lubu. Penggeng saur matua malaiku songoni nang ibotoku. Pairing-irik pahoku. Sahat tu namar nini. Sahat tu namar nono. Bose pasahton nami. Bose. Iya. Nos pasamos con ulos nauli siga jangrapuo. Pasado kumatu holai sirasapo. Pasado kumatu hoi topinaribo. Magido tutuhan marite-hite ulos pasamos con. Andiat mahir pasti pas jala horas soras. Jala bengkeng saur matua hitabe. Mondong tu Facebook. Ini ya pengantin, masih siapian pengantin. Songoni orang dihamu Bagaimana ninang? helaku. Iya. Songoni nang dihoboru. Matutu. Ima nang mamuka parumah tangga kamu. Sayang dia maurku. Songoni nang hela. Dos rohamu. Unang dayu songot tua merdua. Dayu songot naik mahamu. Sadama rohamu. Apalagi hamu di Jakarta ro marhuta. Ibu tuhamu ro hela. Ibu tuhamu ro boru. Songot dia perkembangan ni Jakarta. Jala songot ni ro perkembangan ni rohamu. Jadi napos doro hanami. Siap pihak marga sianipar. Jala siap pihak marga si majutak. Ikok kabar berita dari engkau dobia gion nami. Siap kamu nama muka par rumah tanggaon. Sada maruhamu marsihoho mahamu tutuani. Andal hok kamu matuhani di dalam keluargamu. Unang gabi lupa hamu. Dabe helah. Batu tutulang. Jadi sonari pe uloson mana putih mangulosi las ni badamu mahamu alayang go mangalia pasu-pasu tuhatta ro tuhamu tes satu sonon dohonon masongonani dok ni situa-tua dakka diarirang pihak di tongani alaman badamu mana sol jadi sirang tod dinilai helaku maroh boruku tong masih gonggoman. Matutu. Tubuhan lak tubuh sikor di dolok ni purbuat tua. Tubuh mariamu anak dongam doh boru. Dongam muna gabe sahur matua. Matutu. Saat solu saat di rodang ni bulan. Pasaton nama ulos selau tuamu. Gabe majalah horas di calut namamu di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Diamu permusik ngami pasaton. Urus baik pasama, kamu urus sela. Lagu nahu parti. Gabi ama. Berjumpa baruku. Maturasi ado panti. Sayang lupa haira. Manubus lima tuami. Asa datang. Boru di Raja Ho.
sepi di jalan di Panditai. Tuna sojari homasirang sesinirang di hamatea idohata di Tuhani. Tuna sojari homasirang sesinirang di hamatea idohata di Tuhani. Nyon maulos mandar hela. Jadi mandarone hela buana musuh muladong ulaun hula munang imato di mangarna. Pajahitan silitonga siagian nang hamis yanipar nang pedohot marga simajutak dang na tu perjujian on helaku on mandapoton hula muna tehela Matutu tulang. Lipe ho boru muladong ulan ni hula-hulam boru unang ketinggalak ko boru dapoton na boru burju-burju hamu pangaraton boru dah helaku Ban lagu ni Madaron. Binansara di Tuhani Tung sobon siramodi Osman rohan inang perumi dong aku gabe saur matua. Langsung marah bidunai ya teh. Bidunai. Langsung. Itu. Boleh. Nabi Tunai. Si Jalo katoran. Saya tersiput. Ini apa nama? Saya kamu san. Iban. Paraman. Sutiapang. Isi Sutiapang. Ison. Ibaribon. Ya. Oni anak do boru ni huriai boru nami dohot hela nami. Alani hamuna akan namar donga tubuh namar hamarangi namar raja ni boru ulosan nami do hamuna marhite ulos solong anggo namang ulosi debatado namang ulosi kita saluna ador hadukang mapatog-tog ulobu ador hatiti patog-tog horbo nang leleng mahita mangodu napa iring-iring anak napa iring-iring boru sahat tu namar nini sahat tu namar no Matutu pasat. Iya. Ido. Katang guna balik. Horas. Jadi songonima dihita nomor dongat tubuh. Parlasi roha muna di pardonga saripe muna nang tuakar nameng huton. Asa idok na tua di pita nami asa bitang na rumiris obon na sumorop anaknya muriris. Borumu atuk toro. Matutu. Saat sulu saat bekolena. Sahat mapardonga saripe muna di bagasal lasi rohan. Sahat mahamutu gabina. Para musik nami. Ulo solong na pasaton nami. Tuapun na sumoro. Matutu. Maranak hamuriris. Marboru piat doktoro. Pitudo guarniari. 12 guarni bulan. Mananga hape di ulah musikan upari. Sai totong madiramoti. Jala di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Sahat solu na satu potean. Sahat ulau pamasu-masu di hamuna hela doho boru. Sudema ngolu taon dihorasi. Dohot panggabian. Pande nami pasa ulos mahami akabapana. Baijo naho bartusi. Duduk di bonai si anak
ulos ya dari udamu yang di Amerika, dari udah karib haposan sanipar borus utagalung yang di California Amerika, udah Frans sanipar boru Subea sama Johan di California Amerika, abang Omri sanipar boru manurung Opung Abraham di California Amerika, 3 orang, sebenarnya 4 orang, yang nitip 3 orang. Jadi ini mereka kan ganti ulos, pakailah boru ya. Jadi udah satukan ini. Kalau dari udah sendiri ulos. Jadi itulah boru ya. Kiranya berkenan sama boru sama Hela ya. Titip salam dari udam yang di Amerika. Tuhan berkati. Musik. Jadi dang napagajag-gajag tiki hami hela lasni holong ni rohanami parhitian ni ulos adong do kenangan si pasahaton nami tu iboto nami. Jadi dang napagajag-gajag tiki ya udangi. Gabe tulang, gabe. Jolo. Doh si Kevin. Iya. Oke, itu to. Sutumbuti adong hata napagajag-gajag kuti. Daw tulang, palias me. Ada Naung didoko ni boto boda doh lemda. Berbahagialah kalian yang dua. Memulai rumah tangga yang baru. Jangan di waktu susah ribut, waktu senang bersenang-senang. Senang dan susah nikmatilah keindahan kerukunan rumah tangga itu ya bro. Jangan karena susah mau pisah. Jangan karena senang mau bergembira hanya belanja sayur aja harus ke mall. Jangan begitu ya. Oh, maranak hamu riris, marboru pia dokter. Ulos sama pang, bain. Bain musik. Gabe amang, gabe. Jangan dititip sakarito, lau main huru-huru ata, jolos hidupku marga, asabi noto ito, dapat tuturanda, manuput marga maau ito, ya berua ado dari nanda, ito parsale jang narara, ya berua ado dari nanda. Marana mami batana, kasama marcipak kuningan. Cendra Matai. Ito, lai, adong goison, baik kami terhera cendra mata Tuhamu, alana mulat dohamu hubegi itu Jakarta, kita pe daudo itu, kami ipakabaru do. Nang berbadai dosram itu nomor keluarga itu susah sabar ho berusaha bersama-sama itu jangan berpangku tangan sama siapapun berusaha nggak ada yang nggak bisa mau dok tuh kan mula-mula dok tuh itu asal lo mau berusaha dan adong masuk itu adok kumain saudi tuh itu otik gudangna las maroham pergunahom mai tu hari-hari neneng ro dah itu dah
Selamat menempuh hidup yang barulah itu. Biarpun ada masalah, harus bersama-sama melewatinya. Jangan menjadi hambatan di dalam rumah tangga kalian. Ini ada cenderamata dari Kuito, Lae. Semoga bisa untuk kalian. Halo. Sebelumnya udah janji sih buat nggak nangis, tapi kayaknya nggak bisa ya Kak. Bang, ku titip kakakku. Dia kawanku buat cerita semua hal. Kawanku begaduh di rumah. Abang juga tahu kalau misalnya keras kepalanya dia gimana. Tapi 5 tahun bukan hal yang mudah buat kalian. Semoga 5 tahun ke belakang ini abang udah kenal banyak kakakku. Setelah ini kalian bakal merantau, kalian bakal jauh. Semoga rumah tangga kalian tetap harmonis, tetap dalam berpangku sama Tuhan. Apapun yang terjadi, selesaikan dengan baik, komunikasikan dengan baik. Tuhan memberkati ke rumah tangga kalian. Semoga kado yang kukasih bisa berkenan, bisa berguna buat rumah tangga kalian. Ini satu lagi ada titipan kado dari Kak Eka. Karena berhubung Kak Eka nggak bisa lama, jadi dia nitip kadonya. Oke, Bin. Ang tisu. Tisu lagi korek. Nasian kota Cane, nasian Dairion, do nasian Tanah Karo. Maka lason ulah muna di Bagas Serario. Lasu kami di sonang sikat ni ulos ni punguan arisan ni Simatuam di kota Cane. Ulus na gajang mo di hamuna. Asa gajang barita gabi, gajang barita horas di hamuna 2 tuar na maguton. Mulupuda takpula gajang dohono kusakabebe do. Moloho baru so dia mari pangido roham helau tuho. Burju manyana teh. Atong burju to helau. Dah ido berwaras pantuna teh. Asa hatan itu do nama dokon. Habis saran nina hapol tahan ni mata nyari hasudutan hapol tahan di bulan. Tubuh ma anakmu mersogot. Nama lo macari do borum labui pangalua-lua. Matutu. Martata bari. Idok songonoba. Seorang pangeran ini bertemu dengan putri raja.
menjalin cinta menjadi rumah tangga. Cakep. Sisa datang yang mahita gabe rumah tangga na berbahagia. Atong perahu cintai bama josani. Gabe amang gabe. Berdayung-dayung ke depan. Ya, Perahu oke. cinta. Atong polo songoni di hutur mah. Hehe. Ayo. Dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya.
adik si bebuan nami las maruham macalon itu ya. Asong ini lebih terbaik namang borong. Ada pola sila nupasa iba sa bari beda. Musik lagu apa? Bering Manggis. Wah.
Tujada ate ngenang, tujenda ate ngenang, ate ngenang obra murah saja. Berkala duitnya, ngayat di hatangnya, karena rupiah cinta mau diborong. Hari Tuhannya, jalan ku tadinya, walau hati pasrah namun aku tak rela. Ku ame-ame belalang kupu-kupu, kamu memang pandai menggoda kekasihku. Susu lemak manis bersantan kelapa muda, anak jangan nangis, mamanya lagi kerja. Sisi kacang putih, Hongkong dan Perancis, abang punya kumis, pantas abang laris. Yang berkumis kenapa? Bapak-bapak rayu masih muda-muda, nade-nade godana anak beranak. Tujada ate ngenang, tujenda ate ngenang, ate ngenang obral murah saja. Berkala duitnya, ngayat di hatangnya, karena rupiah cinta kok diborong. Hari Tuhannya, jalan ku tadinya, walau hati pasrah namun aku tak rela. Burung ame-ame belalang kupu-kupu, kamu memang pandai menggoda kekasihku. Susu lemak manis bersantan kelapa muda, abang jangan nangis, mamanya lagi kerja. Sisi kacang putih, Hongkong dan Perancis, abang punya kumis, pantas abang laris. Ku ame-ame belalang kupu-kupu, kamu memang pandai menggoda kekasihku. Susu lemak manis bersantan kelapa muda, abang jangan nangis, mamanya lagi kerja. Cicis kacang putih, Hongkong dan Perancis, abang punya kumis, pantas abang laris. Cicis kacang putih, Hongkong dan Perancis, abang punya kumis, pantas abang laris. Kau bencah Oras. Perabot mana cepeh satu nami tu hela nami songni nang boru nami. Gabe tulang. Tuhur kamu madegan. Godang nga 10 juta. Ima Gabe tulang. pakai kamu di Jakarta suku manor perabot muate. Gabe tulang. Las maruhang madalo dah. Tutu. Sutung manarita mu song ibu no onang gua pala. Blender inna non gabe manarita. Dang pola tulang. Omma pakai kamu dengan pergunahok kamu mau perabot di Jakarta dah itu dah buru soni dang laida dah hela ikut pos doro aku mengidau hela si bata bobus dah mengidau dang tulang pos doro tulang pas ay namolan bigyo katana namola bigyo kata jay bobus dah si bata mengidau hilak ko berjudi tulang hela mo Iro, pos doro aku nih jay song ni mak darah silindu kali bubundu tanah karonari perbahan papagindai bebre kami di beru ngalokan pasu-pasu perjabun toto kami mantuan di bata segala perjabun na tegoh toto kami man bandu gelah suan kendu firman Tuhan jadi pangkal bagi sandaran gelah kam baci berlanjut keluarga yang berbahagia. Jadi kami mengatakan selamat berbahagia man kam turang kami beruk surbati rasilih kami sianipar kam go pejabukan anak mulai gundari nari ke budiwari tambah sehat nakam bagi bebre kami ijabe ringan. Jadi
Tentu angka yang cakap karo bebre. Artinya jangan lupa kacang akan kulitnya. Kenali diri kita, siapa mama kita. Orang Karo harus tahu berbahasa Karo, harus tahu adat Karo. Sama seperti saya Surubati, istri saya berupa Saribu, saya pelajari adat Batak. Jadi di sini kami memandu reh maba ulos enda uus wis murah gelah murah rezekindu murah pertendindu enda pereh memandu tanah Karonari sita enda labu kami belana reh enda situasi erbansa bulang dulu sigala ras mamatuan dulu bacira perban kurang kesehatan na jadi songon hatana tua-tua ma dohon nami tubulah lata ditoruni bunga-bunga setuan anak mahamu namar sangat dohot boru na burju jalan malo marroha matutu ngabui jalot takut dangta oh itu Narto selamat menempuh hidup baru. Saya titip bre saya Narto. Setiap saya melihat dia, saya melihat mama saya. Karena sewaktu kecil, ibu saya mengorbankan dirinya untuk cucu kesayangannya. Sampai akhir hayatnya. Tolong jangan sakiti dia. Selamat menempuh hidup baru. Langgeng sampai selamanya. Sampai maut memisahkan mereka kami berdua. Bekerja keras, hormati kedua belah pihak orang tua. Ria hormat sama bapak ibu, sama mertua, begitu juga sebaliknya. Dan mohon maaf, Opung tidak bisa hadir karena usia yang tidak mengizinkan lagi. Opung sudah 90 tahun, tidak bisa hadir dalam kesempatan ini. Tapi Opung Boru dari surga pasti tersenyum melihat Ria menempuh hidup baru di kesempatan hari ini. Dan lai kami, itu kami, beri kami sudah berumah tangga, kiranya tetap bimbing, beri nasihat, agar dia dalam mengarungi kehidupan rumah tangganya damai sejahtera dan lai kami dan itu kami juga sehat-sehat agar kami juga keluarga Surubati yang dari Kabanjahe dapat tetap menjalin komunikasi yang baik dengan keluarga Sianipar. Jadi itu aja yang bisa kami sampaikan Ria dan Narto, selamat menempuh hidup baru. Kiranya inilah kami semua tulang yang dari Kabanjahe dan ada Opung juga semua, ada rame-rame kami tadi datang dari Kabanjahe karena bagi kami pernikahan Ria sangat spesial bagi kami karena Ria adalah cucu kesayangan Opung Boru. Jadi kiranya pernikahan ini diberkati Tuhan, selamanya tetap diberkati dan kiranya cepat dapat momongan dan kalau ada waktu dan kesempatan di kemudian hari kami akan merindukan bisa singgah di Kabanjahe. Itu aja yang bisa kami sampaikan. Terima kasih. Menuju
ras kita bulu bulung menunggu hari dape olah rayu singo dan dengan rasi berdua nandang kerina rogana singo dan uda ras ada perana lepas jumpa ada menang nang berjanji bagi kini malam
Jadi noba-noba hamuna pasahaton sikat ni pasituat na tonggimuna. Da sudat tulung atik peso sakot gawe palia. Dak sudat patupaw nami uhum marula-hula. Atik pe si patupaw ni tangan nami na sosadian. Las marohamu majalohami atau musik nami. Asa hica godang itu be majoba seribu sa ada basyani. Gabe. Di bentak di pada datang dan songoniran di bangsa orang berdame-dame di galuh hingarang sudah marpatu turang yang putar si jolo-jolo tubuh ikoni ngotot dia kena berbunyi ikut baik dari harga toru ikonu misi galuh pari Jadi mana pahami Uhud 10 jari 10 sadar jujung uduk las disadari dilekam mulut tuhami ima songon parsi deban nami mana mas tuan netong kinami asada wasono tua bago dono mahalto dono marowian orsa mina majal hula saluhuna tugawena mahamuna sianipar saluhuna hatakon bado kami totor namion bae magodang hasatani padoma godang sitio-tioi saat di selalu saya sahat mah tukar horas saja horas kami na tua-tua ni huta ro di baga satikyon lapasahaton ulus na gajang say gajang mau umur muna 2 jala mulia ido tangyang nami ido hatani na tua-tua bitang mana rumiris tuab buna sumorop mardonga bula sasabi maranak pehamu diri marboru adong
mardongang ulu siapa hari. Hari ara mabonana, hari ara maujungna, dakana itanggopi na ngay taiton. Horas mamana, horas maboruna, sude pinoparmuna, sitok kama panay na ito. Saha solu saha madibak kolena tu tahun ipalipi. Nung asahat be ulaon adat na denggan, di parsohok musa darion. Saha magabe, sahat mahoras, tiur-tiur ma, dohot buah ninipi. Rade mahamu asa dipasahat dongan na tua-tua. Musik. Ya, baik musik. Jadi Sony Kami si Payung saluhuk na dohami pinoparnya pusi le sabung aboru beri bebere dohot marpada doha hadul tepul do dioli bintang. Apalagi dikio di marlas ni roha kami dohot kami marlas ni roha diulaun ni bere nami pahopun nami pada tikon dinang mamuka parumatang na baru nama jalo paso-paso pardonga saripeo sebagai dijoroi marhite na posona ope anggiama tangyo kamu do pengantin, Zon. Tangyo kamu jo, tulang tabak katai. Anong pede na piamu? Tulang. Sayang giama, saat katagang nami tu amat tare bata. Anggiat, tubuh lala tubuh si korong mahamu dulu berbatua, tubuh anak kamu tua boru, dong amuna matong sormatua. Matutu. Itu nami dol lain nami orang tua ni pengantin. Anggiama di pasal Tuhan. Begiamu inang. Asa ada raduka ma togu-togu ni lobo do hati di togu-togu ni horbo nang mahamu sarumatua mau patogu-togu paho satu nama ini satu nama nono tabanya kau nang adong. Matutu. Ope nang pasahat ulos mahami tor rabu asta tor rapekada mahamu tor ratingna ribun bulungna toro pamuhana toro anggina gabe nang borumuna. Matutu tulang. Molo penno songo dia nabu pasat kami ulos tor rabu. Las barohamuna molo petung namura di torhami udoson asamura panggabia perhorasan di pasu-pasu Tuhan di hamu keluarga besar Sinababan. Matutu tulang. Musik. Sete jong buru, turun Dia emang beru nami, dok na beru nami, rodo hami emang beru, sian hula-hula muna, hula-hula naposo si tukir. Di namarlas ni rohamu, dohami maras ni roha tu di bagas sadarion. Tung songono pe parjong-jong nami las marohani nasyam. Sayang ya ma tujulan nyari boy lam tusadana saluhuk nahita na berkeluarga. Matutu tulang. Jadi molo tu pengantin Tuhan memberkati. Pita magudang ta amang tua. Pasahat Tuhamuna, si Roma 12 ayat 9. Hendaklah kasihmu itu jangan pura-pura. Lakukanlah yang baik, jauhkanlah yang jahat. Dan selalulah kau saling mendahului, saling beri hormat. Amin. Mula husukku pengantin nongan, jawab pamu di Rohamuna. Kemudian yang pengantin bawa, yang pengantin boru-boru. Hei narto, ise do boru-boru, dari samping minerang kulmi. Mungkin mula jawab pamu di Roham, pasti istriku. Hei boru-boru, boru sianipar. Ise do, sonari, bewe, dari samping minerang kulmi. Itu adalah suamiku, pasti jawabanmu. Tetapi jawaban yang paling benar adalah, yang tepat adalah, itu adalah karunia dari Tuhan. Lahir Sinarto ini, udah dikaruniakan Tuhan untuk kamu. Lahir boru Sianipar ini, udah dikaruniakan Tuhan buat kamu. Amin. Untuk itu, Amin. apa yang dikaruniakan oleh Tuhan, jangan disia-siakan. Jadi hudok ma Tuhan muna dua, kau segala-gala mennya pencakitan si Sekeus. Tu dia muna dua mangalaka, saya yang ngiring-ngiring bari hamu Tuhan ta Yesus. Matutu. Paido godang taba. Setebi, songon anak surat tadi. Nyon, roh paribamu sian 3 lingge 2 hala. Jadi narehai waktu si Agus pas lagi kuliah do bena, alaki ngawisi udah nga sa taon nong lewat. Roh lagi di son adong dibuan Itu bereng manok di pasar. Paribet. Yang iboto madokon hata pasar. Etoral paribet teh aduan. Paribaki inna. Oh, lo tulang. Hatan nyalakon nak kaningan, didok nak kaningan dok ko jawa tau pasaw babain na. Ini. Dia hata pasaw, hata ni paribamu don.
Di jomur men nagoni taho di gijang kadang. Molong nungahom narto mangoli, unang olah martadang. Matutu, sampai tulang, sampai pariban. Siapa paribanmu? Amin. Gabe. Ina masak kita. Amang nama lo nami. Nang sodok ngai botoho. Gabi amang gabi. Malope kami umara doho. Gabi amang. Nang pasat ulus tero rabu kami. Bain na hobar tuji. Gabi. Laguria ban. Halo. Siya kami tulang, ala na kami tulang. Gabi amang. Ido laguria do nama. Olo, di perjalanan Yesus di jelokku. Olo. Jadi tung songon dia bienong di haroro nami romano bahamuna songon hatani nama tua maronon nami tung pena sosako purung tong rei jadi balia tang sudah nang pe pabainon nami nasusadia katulang alani lasma rohamuna di nama jalo haroro nami lamaro bahamuna jadi dihita saluhuna lumobi dia muaka buru nami sudah hita udur pahopu abang permusik nami on godang domeno munon obing bam majo godang partuaiki ya itu lo partuaiki bana mang partuaiki gabe mang alana hula namion
Jadi sorry. Ada holong muna buharo sobba muna pada dopok kami tulang muna marga Cipayung. Roro hamar sobba marga potok kami uduk kamu 10 jari-jari pas 10 sada si majujung. Ita bay hamuna sila sinirohan nami emang baru. Gabe tulang. Kamu ngai baik kamu tangan nami. Dihudur ni dakka-dakka perdebuan ebeng-ebeng. Roro hamar sobba marga potok kami uhut mardongak kebe. Matutu. Siala ni sikka ni pabay menamuna yamang baru. Atong tamyang nami atong tuhat tadi bata. Siang giat matujulan ni ron itabay tuhat di hamuna hasehaton. Tabay di hamuna berlipat dapat carian. Tugajang na umurmu tu pahon itu hatta tujulan ni ron. Asat totong mar dapot sila sendiri roha di hamuna. Matutu. Siak kami tulang muna marga Cipayung. Dokon nami matong songon hatta di nama tu nama dokon. Asapnya saya ni si antar ina tutong gina tu rabuna. Mana ngahap ini ulah tengah muna. Atong tugadana mana potong muna. Matutu. Mau lihat mamang baru batu dua hari mamu saya bakuling mainnya giring-giring di kolom tohome di hari Sabtu. Tu dia pehamuna mangalaka tuhata di batama na mengiring-iring. Matutu. Tahun isi lahin na tung bidang dang boy tari parilali. Saya dari yang mencari sosial di gudang. Pitu tahu mamu holan na malangalangi. Molorok kamu isong kopi sahit. Saya malum ba jalan dang pol. Matutu. Songok honima atas ya kami. Laos na foto matulang si tiu-tiu hasatan. Kita pilih tungat tubuh kuna iso. Edo. Tabay sa utikate. Tio padomu tu hasatan. Sada, dua, Horas. Upasan kami mah Upasan kami partikyono tuamu hula-hula nami majutak. Ayo tulang. Roro tutua kami, hula-hula muna, tulang muna, marga majutak, nalau pasahaton, parhitian ni pasu-pasu tuhamu, tarlumobi ma tuuru nami, nang bere nami, ido tutu bere, kami ma tulangmu, songon hatani, para sidolik kunakingan, manangakang nami, molo hamu di bagas sadarion terlumoy borukku anggohoy nang boru nami maho boru majuta maho di jolo nami ubay ni ina boru asian asa takas berengomu mahami bapamon na jongjong di son na lau pasahaton parhiten ni pasu-pasuon di sodo hami saluhutna marga majutak poparan ni dainangi sitolus sadaina suang soni saluhutna boruna nang berena gabe tulang suang soni na akka tulang nami diwak kami do rajai tulang nami mata nari bicar nami siota jadi molo parhiten ni pasu-pasu do napi nasa namion tuhamu boru do tamu bere asa takas songon edon ina matua pinatiko kujur main narito pinitapian manang tu dia beberekku do borukku mangarato mangalaka sedisi mahamu da bota persaulian matutu emenis tabatuain na parlinggoman siworo leleng mahamu atong leleng mahamu atong marumah tangga satu nomor nini, satu nomor nono hamu akabi boruk kudo penang berekku. Suang-suani mahamu tulek kudo ibotokku. Retado hami saluna se kecamatan Subulra. Rodo hami saluna. Kaula-hula muna. Le barhite mangalak pasu-pasu barhite di joroni tuhani berekku doho borukku. Ra diberek kamu dora hami retado hami le bere itu ubay ni tujulan ni hari dia adong akka ulaw na uli ulaw na dinggan lae ito molo petung didokok kami hamu ito le asareta tong ibotok kudo leku mangadopi akka gokko do jojoni hula-hula muna ito le gabe suang soni nang siagus alaho anak sakangan ate bere hasiat alang amar rumah tangga ho bere dia marulaw kami akka tulangmu asaroho da bereda digokon nami da bereda hasian ima jadi songan ima diamu nama lo nami
Pete tulang, arong doron nami. Gabi ang Atar sa kono madihamu tulang nami. Dung di pasahatamu nulo solong te beremuna. Asa ho mamu dengan amuna tagas so itu gua mudo pe beremuna mertongan di bagas. Asa zole sompa hami amu baru pe satu gomu beremu mertongan di bagas. So ni masa kami tulang. Gabi emang boru gabi. Songoni mah diamu. Oh, songoni dia tuh apara nami naro sia sitijo manang nasian akan udah nami. Asa di pasat. Tadok parjolo tu amat pardengga basai siala dilehod do dihita lasniroha apala saderion. Eda Agus do amu amang boh. Goko sipai mau jauh-jauh si alusan. Roma minuang mengalusi jauh-jauh mi. HP nama ngalak boru matutu berenami. Si nomor 2 mabuak boru si aniper. Jadi si dohonat tuhamu saotik hata si monang-monang. Disuhu parana do parboru. Ador haduk kamay na togu-togu ni lobu. Pepek sarima tua may dakku suhu parana do parboru. Hut patogu-togu pahopu. Matutu. Mempelai laki-laki dengan wanita. Di hobere. Nama muka pasu-pasu perbagasong mahapebere kwa pala sa derion. Tangiok kamu nama. Pasu-pasu nalian ni perdita. Nalian di betamar hite na posonai. Sa may ape may diabaramu. Ya di persapu buamu hata kapasu-pasu na nilian ni hula-hula tuhan muda bere jadi di hoboru nang pe boruani per hobor juta do ho di hami dai nang bolong pe tumadong ruduk ni roham mamereng berekon una kola tu margani air ani per mengalu-alu tu marga majuta mau mengalu-alu dai nang song kata si monang-monang madono ku tu pengantin balitang mapagabe tu mudalo sitadoan. Hari ini berek kudu gabe molo marsi paololoan. Lolo polo. Pinatik ko men nahujur tutor pinitapian. Tu si berek ku mangalaka tu si madapot persaulian. Matutu. Lolo polo. Artes. Sah istolu sah matu botean. Nunga sah di arina tiro di arina lason. Igar hamu ada nagok. Tulang muna siya ni parnang tulong mo itu tulang muna. Saya sahap mas saluhu hitaw horas-horas hu gabean. Si monang-monang ma. Ala digorok kami nakin raja ni tulang nami mata nari wicar nami. Kau perjolo hataku do ketua muna kamang boru nami. Di son balai kamu do tikyon di hami tulang muna markasi hotang. Malati mau pasata mi Tuhan muna. Jadi itu Tuhan muna amang boru nami marga nababan di son. Amang boru rohami sen marga si hotang. Di bagasat tikyon sayang gia matutu sarmatua hamuna na boruku amang boruku. Matutu na tulang. Na boruku saluhuna. Batung song dia menan song paro nami toro di kami ang boru marga si hotang tulang muna. Alais toro sopiga hami si bagasat tikyon. Las marohamuna peronami di bagai satikon sedang memusak kaulat tak kena dengat tu ke aranengro asalam toropami akka tulang muna imajosan atau pariteni pasu-pasu nama hami itu bere namion dawat todamang ma na takas na iba nama gabe mak gabe Dari bidang agama, guna-guna
gajang barita gabe, gajang barita horas, naulo gabe, naulo horas ma anak pinubusmon. Alania katulang ada orang situ guamu, martogani bagas pinubusmon naon. Asa turhamu ma barisan muna, diok na tua-tua dan sudah nasakop purung nang pesujari pelia dan sudah ada doa nami si Tuhamuna rajani akasi metua nami nang sebe non nami nusadia. Gabi emang baru gabi. Alani amang namalo nami. Nang borha mahami manoba akasi metua nami opung nami rajani ulo nami. Ba mato amang nahobar-hobar tu si. Gabi amang. Lopi tanganmu, patulus roham matagian, tu Yesus mabawahon, olso ni roham. Unang maporus, Tuhan babaon di partibi, marang balebata sileman, narita noon. Ikaw pastoro haminisi, Yesus na boy baluaho, Romaho di buto Jesusi, Romaho say Romaho. Dan hamoraon, manang uli ni bahayatmu, dalam si patuluhanmu, tujuh hatai. Tulus di roha, dohot haserepo ni roha, iyo na keme bohalmu, di harorobi. Unang kasidua beroham, Romaho di buti Jesusi, asa di borokon ang sakti, dohot hot, so di roha. Sorang marohami, sudah nasakwi. Kalau Yesus datang di batas aku, masuk lena bocok dari rohami. Roma hoti bumarotu Yesusi, Roma hoti bumarotu Yesusi, Roma hoti bumarotu Yesusi, Roma hoti bumarotu Yesusi. Aleluya. Si patulu honammu, tujuh hatai. Tulus di roha, dohot haserepo ni roha, ilona gabe bohalmu, di harorobi. Unang masih dua beroham, Roma hoti butu Jesusi, asa di borokon asakri, dohot hot, so di roha. Sorang marohami, sudah nasakri. Kalau Yesus datang di batas aku, Bapa masuk lena pojok tadi rohami. Roma hoti bumarotu Yesusi, Roma hoti bumarotu Yesusi, Roma hoti bumarotu Yesusi, Roma hoti bumarotu Yesusi. Sorang marohami, sudah nasakti. Kalau Yesus datang di batas aku, Bapa masuk lena pojok tadi rohami. Roma hoti bumarotu Yesusi, Roma hoti bumarotu Yesusi, Roma hoti bumarotu Yesusi, Roma hoti bumarotu Yesusi. Horas. Amang boru bere namion martongani bagas muna. Boa ira-ira amang boru langsung ma amang boru di jalo hami di pita hami. Gabe tulang, ala martongan ibagas ma buano mu bere mu anak pinubusmon, pita makodangmu. Oh, gabe amang boru gabe. Songani mana malo nami. Neng bonon nami ma bere anak pupus to di namion. Tu martongan di bagas na song nang boru namion.
Baik kamu jauh nah hobar tu si amang nama lam. Ya, Nah, permainan. Setia, setia, setia sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setia, setialah, setia sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoa sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoa sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Berdoa, berdoalah, berdoa sampai mati. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus. Ya, lihat keteluan, lihat keteluan. Haleluya, dia bangkit. Dia mau Tuhan. Tuhan binasi kami. Bagi doa siapa? Boras bir, boras bir. Boras bir baik kamu. Allah dia Tuhan. Dan menasona. Baik kamu boras bir. Aku. Ini hasonana. Allah dia Tuhan. Dan menasona. Sungguh didorong. Ini hasonana. Saat selalu. Kamu boras bir, ya kamu. Ya kamu boras bir. Kita mengalu. Kamu, aku. Horas asa. Horas ma tutu. Sinar rono. Horas sinar. Oi. Siapkan nama boras bir. Isiakai nama boras bir yang kabireta do boruta saya boras bir.